Ahí, aquí está cómo se descarriló, miren. Ahora resulta que los de Morena dicen que yo soy la responsable del descarrilamiento del Tren Maya. No se equivoquen, el único responsable es este gobierno, por ineptos y por corruptos. Lo único que yo hice fue presentar una denuncia penal después de escuchar las grabaciones entre el amigo de Andy, Amílcar, y Pedro Salazar Beltrán, su primo, donde aseguran estar dando moches a cambio de que les pasen un balastro de mala calidad. Eso sí puede provocar un accidente y ya se provocó. Bola de ineptos, bola de corruptos, asuman su responsabilidad.